le whaafofonga tātalo e. Ina e sila sila mai. Ia te imato o I fonei. Matalo talo ia te oe. Ia e sisila ia Yesu malona. Maliu tinga. Ia e awina mai ia I matou olo wanganga mai lunga. Ia e fesosoani mai. Ia matou talo sanga nei. Ia tonu lava ona fai. Ia sao lava malelei. Ia e sisila ia Yesu malona. Maliu tinga. Ia e awina ia I matou olo wanganga mai lunga. Ia manu ia tele ai. O mea whaia e I matou. Ia sangatu pupea mai. Le fia ia Yesu. Ia e sisila ia Yesu malona. Maliu tinga. Ia e awina ia I matou olo. Lo wanganga mai lunga. Hallelujah. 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 Lo wanganga e whamanu ia Yehova. Lo wanganga e pese ia Yehova I le pese fou. Alanga I le whamanu ia Yehova. Abatu lo leo e abatu la walanga e abatu la whamanu. Abatu la upese o te vivi I mamanu o I lo sua whapa ia Yehova e. Hallelujah. Awafo ine ingalo se me tasio ana me alofa. O le whamangaloina wa mioleanga uma. O le whamaloloina uma I ato uma. Hallelujah. O le whaolaina lo wola ai le tunga mau. Hallelujah. O le whapaleina oe le alofa ma le alofa muti vale. O le whafowina no tau le aepei o le aeto. Hallelujah. Tu mau ia te oe le vi inga le whamanu ma le whaanetanga. E mamalu oe sili ese oe. Le atua le tama, le atua le alo, le atua le anganga pa ia. Glory, hallelujah, hallelujah. Tuma watu ia te oelo mamalu malo sili ese vi ia lo sua fai whavavau. Talo ele loto whaftai no le neitai au fōu o mātou maua iau whamanuianga. Whaftai tere lo mātou ta mai lau whamalo longa I Yehova Rafa oe ele o liu lava oe. Hallelujah o ana nafi o le nei aso o tai au e o lava I le whavavau. Alanga ina lo manu malota ma. Ia mātou wala au I la ua fio, ia I le anga le lei o lau fio e fo I le pa, ia lau fio le rita au le polo kalame lo wainga, to lima le afina ia wha malo sia pia le I mātou ia u wha manu ianga, ia wha mani atu lau fio na ia mātou wainga o ia le malanga al maliu mre oti, wha ma whana atu le nganga o lau fio, I me umai lo vi inga o na o ia so whaftai. Amen. Ia le lili nei tai au whamnuina sua whoro tātou tapa au o I le langi. Tātou ia le I tu aso ia le anga leo le atua.
Pa talo watu penga ta whai langi, talo wha Glaudin tangi lima, ia malo whai tatalo, malo whai le usuvi, ia le ali, ia ile atua le vi inga, ia ile atua le wha manu ma le wha le tanga. Hallelujah, ia. Tau sa monei mata ngo fie me uma, vi ia le li, ia ile anga le leima le pa, ia le atua, hallelujah. Praise God, io tātou ainga o whaafonga i nei vaenga o le tae au, io e fo istasi e mauane le tātou porkala me ia whaima whaamanu ianga i ate oe. Hallelujah, io o le anga le leima le alofa o le tusi le la iai o le luar konito mta upe valu, ia o tātou man, a whaitau ai ma, tua ni tae au. O le anga le lei o le ekalesia, hallelujah, po le mata mau o le ekalesia i maketonia, o le mana onga leo le atua. Hallelujah, ia tupu le alofa i tangata taito atasi, taulanga ese, taulanga o le anga le leima le alofa, ia o taulanga i e fia mai e le atu, i e leli. Ia pe o whainga taulanga le ekalesi, o le malanga a paulo e tāpena i e paulo e oi whaile nu umana o e avele, me alofa e au mai eise au hola i le upua. Wa ale ola le upu ia te o ia te ia nono minga te le mana o ave se me se tangata. Ale ola le upu ia te o ia te le manta o te ngalue mo lis tangata, te le whaia se mea mo sis. Ale mana onga leo le atua ia te i tātou ngalue le tasi mo le tasi. Awane isa ilia le tangata ana lawa mea ia esa ili mo le leo le tasi. Le au soe mātou te whaero atu ia te utou le alofa tūno le atua o fua ina mai le karesia i maktonia lea amatangana ia le whaero atu i so seisi o no fua i lea tafo ma leitu o le kelope o e au ona i le atua o e ngā lulue e hallelujah pe tātou whaalunga tupu le whaatua tua i ngā luenga hallelujah praise God o ngia o te mo mia tātou ngā luenga e ese mai le upu le vapea ele o ngā luenga na imita se tasi. Le o ngā luenga na na whaia tangata. Hallelujah, ile tūla whono o ngā luenga whare tau sāpati. Ia toa ma le ope ritome o ngā luenga whango lima. Whapena a. Whatoa ai o ngā luenga ngā tūla whono. Ie ke le o lai. Hawa mai ele o ngā luenga na imita se tasi. E te whiu e tau si le tūla whono ia o ngā luenga. Ele ta wa mi o tonu ina o inga luenga le tula fo. Hallelujah, a le fatua tua e tauna e ngalue i whaia o ngā luenga. Hallelujah, ina ia one i white na i le upua le atua i lo mawhawha mo tātou loto. Lota la noa paulo ia e feso i tangata wha lave. Hallelujah, o atu malato polo kalame pa mai perito me o tausi le sāpati o le ama le ama. E pa mai, ala e o tātou wha longo ele o ngā luenga, a o ngā luenga i o ngā luenga le fatua tua. Le ua whaia tangata maketoni o tangata fōua. Tangata le koto ahola mai le karesia, ai ola e fia mana o e 5 fōua. Ta umai le tono Yerusalema e mo mia sina mea ai e mo mia fo isi whaamausanga mo mia sta mao ainga. Ina ia tupu le karesia. Ia ai esir mana ia tupu le karesia ma whaamausia i le karesia. Ona o loto e mama loto o nau ma loto o whatuatua a Maketonia o le a ai totonu o Eleni ia inisi upu o totonu o Europa ia inu ia a o Maketonia o le sikolone leo le malo o Eleni hallelujah ina ua pule ia a o i Alessandra le sili hallelujah stasine i o nifo le manufi o tasile ulu o le manufi ai pe o ntamu i e fitu ulu o i tutonu o Eleni mataulia ina uoti la le ia le Alessandra le sili ona mabae le Alessandra le sili lona malo i vaenga e wha hallelujah ia ona ele i oti Alessandra ia ele ima se siolona a inga po se atali e to e so otu waile aya watau whao e anga a tangata na to wha a ia commanders na to wha le malo i e Maketonia e Isuria ia vena tangata sava e vai ele malo ni ia leli e kupito fa pena ia leli lela wo maltaimi le tato ina ia manuia ma fa fo e tale Maketonia waliu
o le ukerusiano tangata ile whaamalosi o le upo le atua awina atu le apostolo ma le ngalu nga sili ma le ngalu nga matauti a le nganga pa ia. Haleluia. Awa na toftofoina ila atou ipuapua ngā wa atili ailo la atou ori. Atou fo imalo la atou mativa matuatele wa sili ai o na faula i o la atou matama. Sa toftofoina ipuapua ngā pe ona ipuapua ngā le apostolo lo wainga le anga i mai o Iosefa oka. Iosefa i umatu miti e lua Iosefa o le ata o whaalinga e lua na ilo Iosefa. Haleluia. Ia e la ai amata mai e ina i ona uso sau i kupito le whatawina mai e tangata mitiana po tangata Isamaeli. Ia ua taita ina mai e le uso i pua ngā mawhainta aia na whaai ua ne e ua. Kuto e fui ato na uso e su eni mea ai. Au sao whaai mai Iosefa. Malele ilo e ona uso ia o whaamanuianga ia le atua lea. Leo tatou whaalongo fo i tala lea. Tala le ia te ai. Tala le ia maketonia mapopo ngā mati ngā. Whainga tāna o ia tāvita. Haleluia, fitutu lea ia saulo muliane. Ia wato e ami e tāvita le atali o solo i mua nofo ari. Wato e ami e tāvita le atali i le grandson o saulo. Sawe aila na lao ai. A o pua ngā sata mwhaile a inga e whaaleanga tāvita. Aia lele wato e o nofo tāvita i manuia waile mata mau. Waile oa o le atua lele wasa sa atu i. Toe au mai elita mai titi lea. Ina ia nofo i le lao aia le tupu fi ia leli. Mana ia o inta ngata o ita ia te oe ia whaita ngata na ino nofo i lau lao ai. Lao ai ai lao ai o saunia e le atua. Whaalongolongo malua sia le upo le atua e le ngata fo i lea. Ia e fo i se fasi mea ai e se mea mana o ia o le hal mea tu oi lea mea lele ia whawhanga ma whaino le hal mea tu oi mea lele wawino leu tato wa el mata mau. I mea na fua whaatele ina ai na ui mai pōpua ngā ia lele. Awa o te mone mauna lātou loto fua ai e tusa ia lātou mea e sili fo ia lātou mea ioe. Mea o lātou loto fua te e se manga o se mea whai loto fua te i fua. Hallelujah. E se manga e talo e se mea whai le loto fua te i fua. O le oa ia e tafe mai pea o le atua e te inu e tau masua la wipu e pea upo le whaisala. Te laulau mai mea mo le lau ai ma wiluma o e ita mai lea le i le haka le ia maketoni. O a mea na la tau whai e whaatu tue tangai. Pe mo i la mea si va ia ingi kaka whakamangi ale ua mai o mai o ele i whaatu paule e sauri ni mea. Hallelujah. Ia alfa ato o le anga le lei ma le anga alo whatau langa whape fia mai e le ato. Aia le leo whaatino watili ai na tupu le mata mau. Watili ai na tupu le oa ma le tamao le ainga o le ato aisia tangata e whaia mea le lei e vi ia i le ato. Hallelujah. Ua matua ai oi mai ia te imatou ina ia talia e imatou. Le mea alofa o le alofa whaitele lea e fisosoani i le au paia. Ia vai. E le imana o i Paulo sa amus polo na e le woilo i Paulo le o se mele tau na whai lea taimi aia. Ua atua ai oi mai Paulo ia e alofa ngia ne wha moe o sa mato au whaatasi. Ua mato ilo o se ta i lea tau na amato ilo ai. Ia pe o tala ato i ina i whaiwhea ia. Le lo ai mesa e tu vai ai lo ai mesa e la uma ai lo ai mesa e sa vai ai sa su vai lo su ta to ma futa e lo pe in fai ai o le ngi ka sia pe fai ai o ngi au lo fa pe na ta to i de fai. Hallelujah. E tinga fa fi mai ta via mai o fa ta mai sa le ia le o le tala mo moli atu i me fai e tangata le wa talo atu ia talia mai e le apostolo ma le au malanga ia mea awhainga tafo e o mai aka ngaka o nungu ule abe o Jerusalem mai mamao le mea o Europa le tala noa ia o Asia o le Middle East la ia le mea abe ia le
ia o me fai ma le loto ma le oli e vi ia i le atua. E le na o le a pei o na mātou whatua tua iai, a ua mua i tu ina atu i lātou, e i lātou i le i mātou fo i le fina ngano o le atua. I o mea umana whaia i le leif so alau pule, o mea uma amata ngō fien so alau pule ma na i ona whaapolo kalame, oka se au le lei, oka se mata ngō fia. Vi ia le li e le atua le vi inga i le atua le whaamanu ma le whaneta. E le lei o vai whaababaulo na alofa. Ato wa ai le leina so alau pule, leina mata ngō fia na. Hallelujah. Elena olea pei ona mātou whātua tua iai a ua mua i tu ina atu i lātou e i lātou i leli ko ule loto i leli o wana i alu to e ngaru waea pe alu te ua a pe ua to e ta ume wawe aha ne i le mūri taulanga i leli whai taulanga mea uma tātou te whaia olu se me peo se ako kalo po se ka amu po le ase me te ave se ainga po se au fai ia mole na taulang ave maloloto fia fia. Hallelujah, praise God. I mato ululai tuai o le makwele kolia ai. I mato le tolia waela nga le nisi e tolia ai. Au si ainga la le taftafa ia e se manga i o la mato taulanga i la ainga. Faku e pala mako le pa. Ai le muku kore ainga saunga i lunga i le muku kakau le uru. Uno le ainga e saunga u muku kakau sao bai ali ki kore uru. Hallelujah, ia apa le muku ka. Ia wala uta ia a fia a mana se uru oso ai lunga le muku kau mai i lunga i a fia sopo mai i wan whainga sopo mai la i le mako. Ile sau i lone le ki ngore uru. Ia sau il mako ua i lista mai uri to tonu leo o te alato. Ia mo ia tori uma tu e whao ngāpea. I se mana ia ave whai male loto fia fia ia ka mai ki awongi o komi ki ola muko kori ele ola. Ia tau tamai ti uman whaatonu atu le ainga lai o mai kori le u. Peo mai ai kongo le whangua le se mea iwa. Ia ilole ina ia mōr taulanga mo e tato whai mea ori. Evi ia i suafa o le atua le tamaa. Le atua le alo le atua le ngapa ia fai mare pe o tala le hallelujah ua mua i tu ina atu i latou e i latou i le ali ma i mātou fo i le fina ngalo le atua wei u ina mātou ai o i atu i atito e pei ona ambataina e ia o le nei mea alofa ia whapea fo i ona whai wina ai e ia i ate outou. Ia ese le mana ia fo tamole o titoa, ese fo le mana ia o le fai le no foi kereta. Hallelujah, ele no fo no fua tito. Ala ilo e tito matauli o Paulo a ia la unga, ala no fo no tito mafo ai wa. Walu ese atu ia Paulo ma i makitoni ai no foi tito. Tu ulo le ia i Paulo ia le, ia tito e. Le nfatatele mei Paulo i oi kolito mo tele alo na e lo moson to fi male o le lo po fe tito ta lo fa ya tito e le sau ai tito sa fa mano si se si fale e le lo e tito le abese ngo Paulo na tu ima ai le si ai nga mai skanga fa si stanga ta vatu ala fa malo si tito yo vatu a me ya le la wa nga na Paulo a mai kolonito ai lo ala Paulo el mele ia io maketoni eu saule apostolo talo ile atua lo fati a tito ia ele moso na mafana fano le fulo natali ia le o falo ngo mai o manuia ia o le na talo mai ia fai fale le me alo fo wa sauni e tanata vi ia le ia o tito lana fa ia le me alo fo mo tu fo ili mo tito wa o yentu ia ile fe awele atua ia fai le mea alofa, o le fai e lisi le mea alofa, pe fai e lisi le polka la me wai atu le si wale leite, ia le wa e oso fale anga, wa e fa pena ato tele, e tu li oso fale anga me o fai e istangata, me o la e fia istangata, ia o le mana ungana, e mana umia, talofa na faito a fele, wali, Wilson talofa,
E mana ia le wa ai o le mea o le mea lai whai e lisi tangata tātou oi support e tu upe ili tangata le te whaelanga o le toa tele e wa ai le mea la ufa ili tangata ala uoto e oso atu ma ia la atou ia pe ua mana walo luai una maua lalo le tangata na amata aua pe ua la mua ia ono lea o le whao e le tangata o le vi inga o le toa le fia whai vi inga mo le manao ia whapea le tangata o mea nsau ni a le whai me ia paulo e tala roma ia paulo i. Hallelujah. Wai u ina matou ai o iatu i atito e pei ona amata ina e ia o le nei mea alofa. Ia whaapea foi ona whai wina ai e ia ia te auto. Na amata e tito whai ue tito awale o sovale. Tele tangata o sovale i tono pokala mea kalesia. Na amata e lista ngata o wa iatu ia. Wa mana ia lefa wati ua oso tu wai malista. Te ua oso tu wai malista kata. Ia whape nāri tuan tele se ia. Io tatou baba io tangata whape leo so vale. Ele manuia o lato o langa na alwhaleanga mea. Ai paule me ia maua to fi mali. O le nei e pei ona whaula i o mea uma. Ia te outou o le whatua tua. Ma le upu, ma le iloa, ma le whiringa uma. A toa malo outou alofa mai ia te imatou ia whapea foi ona whaula ia te outou o le nei mea alofa io le utana no atu paulo ia kolonito ia wato wai whata i te inga sa whai mei e lanu Makedonia te ele nu lai whai e whata i te inga hallelujah ia whapea foi outou ma ia nga le leile ia te outou le whilinga a toa malo outou alofa mai ia te imatu ia whapea foi ona whaula ia te utou o le nei mea alofa ia nga le leile atu mawhaa mea alofa ina tangata hallelujah ia te utou ina utou whaafonga utou whaalongolongo i lea nga le lei o le atua rita tia i ta alofa whamnuia le atua i le nei tae au ma le whabaia maala i whangunga le lei e le sa upu poloa i le nei o te whai atuai a ono o le whiringa o isi, e tofo foi pe moni lo o tō alofa. I tangata e tofo pe moni le alofa. Ia, e lo se mea le whai e tangata, so tangata e fia tofo le mea o whai e le atua i lo wolanga. Ia e tupu ai, ia nisi mawhauwhonga se ia te ia. E le mwhai tātou tofo ina se mea o whai e le atua. Tātou wa ele belen whatu le atua ia pala amo. Hallelujah. Wa umana o fa manuia le no. Ele la se si me ko fa ia ale a tau fa ia te a. Ia nei wa ina alu pala tu le atua ia. Ta wa al me o fa te ate o fa. Ai la tu stop mai ele a singia. Ai la kula le tu a stop mai ele ange. Tangata ele o tal tonu ila na mele alu fa. E se le nganga la fa ia se me. Te whai alo se mei se anganga se ma se anganga ese. Ia tupu fo ia. Hallelujah. Whale tonu ia te oe amatana e whito i me whape po sao e lea kua leo ke au ongo ia i oe. Po ke au ongo i lea kua Palestina, po ke au ongo i lea tua Israel i oe a sao. E lea ia ma so ulua ina e lai te vai tuspa i e lea ia ma se meka o Palestina pe fo in. Pe fo mai nei o na taimi po le lea upu a mai o Palestina. Ele ai a se meta ua o se Palestina il tuspa ia. Hallelujah. Pe sui o lato ingo, pe sui le ale tua inga ingo, sui a ile tua Filistia. Hallelujah. Ono uma na whaoa e Israelu lo lato fiatau ia Israel. Na amata mai ia fiatau ia Israelu no uia. E o mai alai fiatau ia Israelu. O le mea tupu, e tupu. To e tupu fo. Faina tau mai ai ia ona pō mai ia ona aso le fia afe tau sanga uma vai pe a fase lau tau fa afe tau sanga uma vai. Hallelujah. Le o mai ai nei vai tau. Praise God. Hallelujah. La le ai fia tau a se alanga i le whapa ia i. So se mea e whaletino e kaua i fusua. Fe ai ngā ia i se whaletino. Praise God. Ele sa upolo ele nei o te whai atua ia te aona le whiringa o isi o tau whai whaiva. A wā o tau loa le alofa tu no lo tātou ali o Iesu Keriso.
sa ta mau ainga ia a ua whaamativa ina ona outou ina ia whaata mau ainga ina outou I lona mativa kako wa ai a o Yesu o tangata mau o tangata mai le langi na whaamativa ina ia mea umai o lawa I lona tino manona o atu le tunga mau ina ia whaata mau ainga ina I tātou e wape na fōrfina ngalo le li whai o e matangata e whaamativa ina ona ole li amu ia fia ai fia inu le amiotonu ona o Yesu e mao ona I lato ia whaata mao ainga ina oe haleluia ona ole oa te le mativa o listangata na whaamativa ina ia ona o I tātou pousima tālofa valo pousima tālofa angalele I atu le atua mapai atu le atua nei ta au le angai mai ona na whanau o e mules furu o te whai atu la manatu ia te utou I le nei mea a wa ole luar ko nito mta pu e valu le mtato o toe po sfulu o te whai atu la manatu ia te utou I le nei mea a wa e o ngale nei mea ia te utou o e na mua I amataina ele na ona whai a ua loto fo ia I talu le tausanga ua mawae ia o mea uma ua whai haleluia ia ua whaamativa ina le ia utou koronito pe na whaamativa ina fo o maketoni o le lato mana ia wha o ina tonu ole nupa ia maua se mea aia whaamanuia mai la vale atua ona ole nganga ia te o ia whaamativa ina o ai wha o ina tangata le la whaapena alo tātou nau I ia lele ino winga la alo tala tu spa I olo tātou woe folo ma tātou woe awe tala lele ia le atua haleluia wa tātou te mana o I se mea tātou te mana o I se mea le teimi ne o tātou watu haleluia aia tātou tu ui le ali e so soni mai ma ia ngare lei mai ia tupu pea le whaamanu ia ngā le atua praise God haleluia se furumon tupu tau sa ngai le amai al mato e kalesia ele ai se tupe amai le kalesia moa o martina amare whanau au atili aina wha o aina al nei wo o mal nei vai tau ia ua sa amai le anga le leio le atua I totonu o le kalesia ua wha manuia mai a te ima ua mare whanau aia sa tatou wha pale o tatou ono sai sa wha mativa ina I tatou ina ia tupu ngā ruenga le atu le anga leo se ngā ruenga whaewa pen tatou mai wala ua tuntaka tatau te o mei whaise lotu na tatou o mai a whaile lotu Io non garbo ngana mai ele atu e fai le o first fata I te inga manui le ala o fai le lotu praise God ua tau mo fai le wai uina fa manui a mai le sa fa mativa ina I tatou le se mea I ele atu praise God o te lo te vai atu I Facebook atu a mai lunga ele ela o fa na mato watana a mata il mato ngaluenga o fai mato falsa sa mato no foi falo le si ainga fa mele ainga e maute no foi o te li foi se mato fale maute no foi ala tato o tai tu foi o pai el mato ai nei vai te ka mato mai mato tala I mawai le o le ainga le e fa mai tinare maute no foi faia so mato fa ritorno il fanua la uele si fa tu le nei na le pau al meu te mana o pe fina ngalo fai sina fale fale vai fo le fale va e fai il tato lotu e o to soli al to fale ina fai le ai ngole tua e matautia la praise God wa umal mato fale o ta pena mai fanua so o mai o mato wa angale mai le tua haleluia ia mo mato sa ilia fanua na so mai matua oi mai fanua fo restaurant mato mo haleluia ia wa mato ta pena ia fai se falsa falsa ile ngale le o le tua ile taimi o le tua ele fa pena tu ta mo lo mo mato no to ni na fai ale fo ngal fanua aya ia wa ia tu ile o wa ile le taimi fo ile mi ti o tilo lo ile le meno wa ila mi ti o le fale le tu e pe e fa mai lo mato wa inga no foi mato fo no fo mai lo le kalesia
on mato inga o le ale umio apa ile se pole poto le fesiria o le asa wa ile umio apa na eva ai ile fale wa fo bato fale le ile le mato le fale se fulu fa e pe se fulu lua ia futu le umio apa lea ia foi le kama i fakau baka nga ia tau so fa pe so ono ia na o fato la va is fulu valu nga e lua fulu apa no tilo e falele no tilo e au tata e fo mai ia le kalesia le fa sala le be o le fa sa fato io apa na mai tato sao lo tato foi polas me va tu ia te o to mapa tato tala no ia io to le la tanga tai fo to vi ia le sa faia ia ma le fale faia ia ma le falsa ia le to le alme o foi mo al tangata au mai o i tangata malo si alo la na foi malu le ato ia le li talo fatu teni lo sina PG ia le li ia talo fatu foi Robert Pele Masina good morning famu ia tu le tu a faftai pi o le tato tinei ono hallelujah o lo tato ia tal talo ono o fa mativa ina i tato ona ia mau o ai fa le nganga le ai ngore tu men tato matitiva on tau foi on nganu vi ia le li praise God a o fa mau o ai nai ma fo fo ngole stanga ta mareta christ en talofa vi ia le li alo fa tele atu e ne Hawaii fa malo talo hallelujah praise God o wa fai o ia ile loto fia e tani le leia lea e tusa ma mea ua ia te ia ale e tusa ma mea e le o ia te ia hallelujah ai le tusa ma mea e le o ia te ia o le tani le leia o se mea se mana ia ua tani leia ia nistangata le upole atua ia o wa famasilo ina i foi to telo i tatou lan tatou lo ina sa tatou tau fai wa ya tu le tu sa fa o fa o lo ina istangata o ma wa fa o tanga ma sa mo fo le o me fa mativa ina istangata al mana onga le sila me le lo tanga o mativa ka mo fai ngole o le ngalu nga ko solo mudi tele tangata fa pena mativa aba ya tu solo mudi tangata se me le tala fenga ma se me lo fai o se mea isa ele o ato ese alanga la ese tangata la eta un fai eta ina ila to wile ala se mala fai le malo se tangata vi ele praise God foi baso tolo o tele manao ina ia mapunisi ela ilo o to ai fai fa tatau ina ia so ani lo o to fa ma tamau ainga ilo la to motiva ine yo na po ma ia fisoso ani lo la tota mau a inga ilo o to matitiva ile ise aso ina ia fai fata tau pei ona tusia ole na ia mea tele ele ai sana mea uatoe ole na ia mea iti ele ai se mea ua mativa ai oia ole a pe pesuto ma sulfa ia le atua ina ia ile le angale le ia avea me fai elesi e to ai foi elesi e fai o se ngalu ngale le elesi ele ngal sa ngofu ai ava ai ile atua ma va ai fa manu ngale atua fa pe afenga kupule ngalu fa afenga kupule me fa pe fa longo le tala anga a ola e tau foi ngalu ia na fai ai foi se me fa mativa ia fa olo ai na sistangata o tato matitiva ile atua o tatou o polonga le atua aisea ina ia faa o loa ina ai wa e polonga ona o le atua a o lo tau e matua atele ina ia faa manuia istangata faftai mul fatalo fa mareta vi ia leli anga leli nei taiao faftai le atua o le watu ina lea lama feelinga ile loto o tito ona outo mana ia ion mea faie ole au ona le tuon tofi gereta te lelo na sao i tonu koronito o yelen tape na me alo foi tonu koronito o tonu fo e o maketonia
ai sea ina ia faa a mata ai le polo kalame. Hallelujah, ole ola le upo le atu o mga luenga. Ngā ta fo ile ai whai nei, whai e mawai o ave oen mele ai eilis tangata. Ia ai whaamanuia le tangata, lai ai le tangata pe umara talo la lana ai le tangata ai e oele whai pe ai oele tamu. O ka lai te avele me sili ona le leie e ai eilis tangata. Ai whaamanuia whapenale o langa. Hallelujah, praise God, ina ia whaia mea sili mo lis tangata. Ai whaamanuia le whaula i o le tamao a ingo le atua ia te tātou ia leli. O mātou au ina atu whaatasi, mai lātou le tātou uso o vi ia i le tala le lei i e kālesia uma. E le na o lea, a ua filifilia foi, o ia e kālesia mātou te o malanga mai ia e ave, le nei me alofa ua au na iai. Ua au na iai mātou eilo a ile vi inga o le li lava. A toa malo mātou fia. Hallelujah, ia le ua o whatasi au malanga. Hallelujah, o matito, o le na filifilia, mo inisi fo i ua tāpena le, ia le au, le vaenga mai. Hallelujah, koloni to ia e ave, e oe ave le whaamomoli pe ave se me alofa. Ia poso lato tauti ngā fo ia vatu, hallelujah, mole a inga, hallelujah, i tonu o koronito. O loo whae tete i mātou i le nei mea nei tauleanga ina i mātou e se tasi i le nei whaula i o mea mātou te au auna. Mātou te au auna ai, o loo sauniuni mea mātango fie, e le na o luma o le i, ai atoa ma luma o tangata, ia. Ta penanga o mea uma. E whautau tā mātou nei mātou. So na oma ni mea ale fie e stangata o fia alu pe stangata o fia mata tu fo Jerusalem ai se mea tu ua. Ai ia whai le mea lai loto iai le kalesia loto iai. Ina ia fia le mai. O lo o sauniuni mea mātango fie e le na o luma o le li. Ai atoa ma luma o tangata. Wa tātou te lo atu ave le ali o le tātou te atu ave i tangata. Ala e sila fia e le ali i mea uma. E mulina na o ilu mo tangata male au male e kālesia matoi ina ia Petelu ma Ioane ma Iakopo. Hallelujah i lato o Jerusalem o lo whatari mai e. E mulinga na o atu ar sila whanga le atu ele wa ailo loto le leima lo loto fua te eifu na tāpena i se mea. Tāpena mea uma le loto. Wani e tape na ma se leilo po le ale me fai. Ua mātou au whaatasi atu maila ua lo mātou uso. Ua mātou i lo so o lona whilinga i mea tele a ole nei. Ua atile ai ona whilinga ona o lona whaatua tele i ate utou. A whisili mai se tasi i atito. Ua ma whaatasi mahau. Ua ma whaif ngā luenga whaatasi fo i a te auto, e whisiri fo i o auto, e mātou uso i o mātou uso, sa vali i lātou, a e kālesia e vi i a ike riso. I nei whisiri ane se sua tito le la whaima, so upo tito le la whaima, a ele i wa aile au waenga i a tito na maua i le awala e paulo, o tito na maua i le tala inga, a lea e se le okale, ese whaamonianga, ese fo ilea whaamonianga o lea tangata mai lea tua a. Lona whiri ngā e whai mea le lei, o lona whiri ngā e whai ia, hallelujah, e whaamatiwa ina o ia, whaamatiwa ina le mea o iai, ia whaamau o loa ina tangata o iuta ia. Ele ngata whaila ia mo mua whaamau o a tangata o tutono o koronito ina ia malosi le tala le leia lea tua. Hallelujah, ia manuia le upo lea tua, ia lea tua. O mātou au whaatasi le la o sa losu wha o le nei ia outou whaari atu i atei lātou iluma o le eka fo i o le kalesia se whailonga o lo outou alofa ma lo mātou mita o na outou o maia outou e awe la tou mea alofa a tō matito a whisiri mai le astasi po ai lea tangata whai ai o le tangata hallelujah wa ato whaina e paulo o ia o stangata ua whaamanuia i aile nganga pa i ele ngaluenga. O ia lea na te ia o lea na mafua ina i loa e tangata ia tito a.
ai sea o le ngaluenga le atua o le mana onga ma le fina ngalo le atua ia faa olo aina istangata ona o i tātou ia faa ta mau a inga ina mau olo aina istangata ai faa mativa ina i tātou ha tātou te leo matitipa aia o le winga na o le tala le leia le atua faa mau alalo tātou faa mau alunga i lātou haleluia ina ia vi ia le li mea walatou whaia o ma i lātou ia sila mai fo ilwa inga tangata oka le mangai o le karesia oka le olo le karesia oka le malolo se o le karesia talo fana o mito le foa vi ia le li oka le au le lei o le karesia ona o mea la tau te whai o le atu la matito ia te me fisile ia tito te lo pe luli tino tito por ale tu inga tamai te ia tito haleluia ale fisile me waile o stangata matua ale ese le manga fangafa tele talavo tele tamaiti tele faifi aula i tele foi a o e tau no fa a upenga ina o ile foi vaenga o le vaenga o le foa i atu aleluia pe foringa seti a kono tito a ma le finga ona meti a kono to ina a le faifi au le na tofi e paulo e nofo e alu e nofo i kereta o le motu le pe o manono e langa la e manono e lata i utale i manono e pe o se atal na pe o se motu fo e tu i taile e tu mamao i totono le vasa me te tirane haleluia e ile i tu i saute haleluia i sifo haleluia o asiaiti a o le i tu lalna i ai o totono le samia ta fea ile motu le o kuperu ma le motu le o kereta taipe ia o tu mai manono ma aporima ai langa o motu ia ele mawhaina i loa taipe ia o tātou wā matutuila. Pe os whātai te inga nā taipe o tātou o le motu tā vale. Haleluia, e lai titila wā ala walu i savai. Whātu e lei loa atu motu ia pe ia ala vai mai i tutuila vai mai ia tātou. Pe for tātou vai atu e vai tutuila le mamao le me iele me ta ua. Haleluia o kerita o tafta i tutono le sami e fo o manu a matutuila. Haleluia tafta fea i motu nei i tutono i e peia on tato i ai i tutono le vas pasifika. Le tafta fea i motu nei o polu savai i manono tutuila Amerika Samoa manua vi ia le ali fa pena le mamao. Haleluia aina ta pena haleluia. Le lau tala noa le malanga le mena whaifi au ia tito tu whaifi au ina i tono kereta. I le la malanga mpaulo mwhatiltilo ia i viatulo no folo i. Le whapea mai mta upua mofa i buhelima o le tala o le mea lea na outu uai o i kereta. Ia leli. Ia ngale lei lea tua pa iatu lea tua mafisosori iatu lea tua. Haleluia la ta mawol men fai fi awai tito te loa o se fe auna mo o le wa mai il tato por kalamel tutu lima le afi. Io se fe auna mo le taulanga afi na ngalo ia ile atu e te atu lo so i fuomlo wola ile afi tau le lima. Haleluia. O le mea sa fai fe awai tito na ala na tu tito ia se vai ngalu wenga na fai el tamalo. Haleluia, wata taua i ana no fotito e whatonu lisi mea ua al tangatara i a whatonua mea lofa e abeanga i tono Jerusalema. Tala whenga il tofinga ele apostolo. Haleluia, o lona atale ele matua tito. E mai a Paulo ato watu, e fsile e tangata i a tito i antou whaamatalaalea o le tangata o ngā ele tala le lei o ia o lo manga lulue. Praise God. Ia whaunu ia le atua i ate o le leita e au. O tā pena o e ke riso lo tātou wali i mora tātou whaola, tātou te whalongolongo i le nā fionga i le ataimi ma le ataimi. Ia tau ina ia manuia mea uma i te whaia, praise God. Le alme ua tā pena ai oe, le alme o tu ina atu e le atua, ia wha mativa ina oe, ia whaoloa ina le tangata la, ono winga. Haleluia, wa e vai, wa la tu ale whaila utala inga, wa e fia inu, wa e fia ai, le isa utupe le se mea ongosai, wha mativa oe. E whaoloa ina le upo le atua wanga ia tu e tele e tau whaoloa ina le upo le atua a ia e tau tala ina ia momoli le upo le atua po se mea alofa e whaitau langai i so se tasi o iou tawhatafa mnia le atua e te oile nei tae au
Tama ang leleilo ay ngalinay tayo. Whaamanuia la ua fio ma lau wanganga pa ia sa atu. Nea li ia mawhalau tele ina lau upu. Hallelujah, i loto o tangata. Nei upu mato whalongolongo. E ana whai e tito o tangata whai mea lofa, o tangata whai melele. Whai a mea uma e vi i aili suafa o e le atua le tama. Le atua le alo, le atua le nganga pa ia ona o Yesu. Amen, amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen. Peiloa i le tāru sumalua.